Пиллӗкмӗш ҫул Раҫҫейри чи хастар ачасен хӗрӳ чӗре паллӑпа чыслаҫҫӗ. Шупашкарти 37-мӗш шкулта вӗренекен Семен Семенов та паттӑр та ырӑ чӗреллисен йышӗнче. Вӑл нимӗнле йывӑрлӑхран та хӑрамасть, тесе ҫирӗплетет Анастасия Лангина корреспондент. Я из последних сил буду цепляться за то, что дали мне отец и мать, за их любовь, за сказки жизни, за огонек в моей душе. Йӑл кулакан, паянхи кунпа савӑнса пурӑнакан 18-ти каччӑ. Ҫулне пӑхмасӑр Семен Семенов тарӑн шухӑшлӑ сӑвӑсем ҫырать. Хӑй ҫемйипе юлташӗсемшӗн вӑл пӗчӗкренех паттӑр. Пӗрремӗш утӑмсене арҫын ача 4 ҫулта ҫеҫ тунӑ. Килте тренажерсем лартса кӗлеткене ҫирӗплетнӗ. Шкула кайма вӑхӑт ҫитсен те йывӑр чире пӑхмасӑр ахаль шкула ҫул тытнӑ. Малтанах куҫса ҫӳреме амӑшӗ пулӑшнӑ, унтан пӗрле вӗренекенӗсем те. Ҫапла Семен хӑй тӗллӗн ҫӳреме пуҫланӑ. Семен ҫак ытти ачасемпе пӗрле ҫӳрени вӑл ытти ачасемшӗн те лайӑхчӗ. Вӗсем ӑна пулӑшатчӗҫ, ӑна хӑйсемпе пӗрле туртатчӗҫ, хӑйсемпе пӗрле чупатчӗҫ, столовӑйӗнче те пӗрле сумкине. Вӗренӳре вӑл яланах ӗлкӗрсе пырать. Тӗрлӗ темӑсемпе эпир калаҫнӑ чухне яланах ӑна итлемешкӗн питӗ интереслӗ. Ӑна ачасем анчах мар, эпӗ те питӗ интереспа итлеп. Сывлӑх енчен хавшаккисене юнашар ҫынсем ютшӑнмасӑр хӑйсем пекех тытчӑр тесе Семен шкулта социаллӑ проектсем пуҫарнӑ. Ачасемпе пӗрле халӑха сусӑр ҫынсемпе ӑнлануллӑрах пулма хистекен видеороликсем ӳкереҫҫӗ вӗсем. Кӑҫал та ҫанӑ тавӑрса ӗҫлеме хатӗр ачасем. Ҫитес эрнере хулара сусӑрсене куҫса ҫӳреме майсем ҫителӗклӗ пулнине тӗрӗслеме тухасшӑн. Пирӗн шкул ачисем халӑх пурнӑҫӗшӗн питӗ пысӑк, усӑллӑ ӗҫ тӑваҫҫӗ тесе шутлатӑп. Семен ертсе пынипе пирӗн шкул ачисем позитивное телевидение йӗркеленӗ. Вӗсем сусӑр ҫынсен пурнӑҫне ҫӑмӑллатас енӗпе ӗҫлеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне Семен шкулти пресс-центр ӗҫне йӗркелесе пыма пулӑшать. Хыпарсене ӳкерсе кӑтартма та, хаҫатра ҫырса кӑларма та ӑста каччӑ. Пушӑ вӑхӑтра сӑвӑ-юрӑ, фильм сценарийӗсем хайлать. Хӑй вара режиссер ӑсталӑхне алла илме ӗмӗтленет. Получить знак «Горячее сердце» для меня это достаточно почетно. Хӗрӳ чӗре палла тивӗҫни маншӑн ҫав тери мухтавлӑ. Пӑлханатӑп кӑштах. Мансӑр пуҫне ҫӗршывӗпе хӑюлӑха кӑтартнӑ 100 ытла ача ку наградӑна илет. Вӗсен йышӗнче эпӗ те хама кирлӗ ҫын тесе калама пултаратӑп. Пӗтӗм шкул ачисемшӗн Семен хӑюлӑхпа хастарлӑх тӗслӗхӗ. Наградӑпа каччӑна нарӑсӑн 15-мӗшӗнче Мускавра Раҫҫей ҫарӗн академи театрӗнче чыслӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Сергей Адушкин.